Nye ŋkɔe nye Cephas Kofi Aguadze, former assemblyman ne Dabala Junction Electoral Area. Egbea medi be míaƒo nu tso nu tɔxɛ aɖe ŋuti. Ye nu tɔxɛ ma ye nye ŋkɔ nana. Ye nu ka nye ŋkɔ? Ŋkɔ eɖea amewo dzesi fiana ye wòɖe ame ye tututu wònye fiana. Eta Mawu ŋutɔŋutɔ kura gɔ̃ hã ŋkɔ le esi. Ye ke wɔ nu sia nu le xexea me vɔa, ye ŋutɔ mena ŋkɔ wo o. Mise be etsɔe va ame gbɔ si ke nye Adam gbɔ be wòana ŋkɔ wo. Eye ale Adam yɔ ŋkɔ na nu mawoa, nenema ke wobe ŋkɔ le va se ɖe egbea. Eye ne be tɔtrɔ va emea, ke be menye tɔtrɔe va o, ke boŋ alia Mawu va tɔtɔ gbe ne mía tɔwo ye. Ema ta ame ɖewo le ne wole egbɔ̃ yɔ be egbɔ̃ ye ame ɖewo le egbɔ̃ ma ke yɔ be apɔŋtsi eye yevuwo le yɔ be gotea me ɖewo trɔ o. Alia tsɔ ŋkɔ nɛ koa eye nenema ye wòle nye ma. Ta ne wodzi via ŋkeke enyia gbe ye dzila etɔ̃a tsɔ ŋkɔ ne vi be miva sɔ ƒomewo akpa kple eve va sɔ etɔ ƒome kple nɔ ƒomewo va sɔ kple xɔlɔxɔlɔ yiwo ƒoxlã wo le dua mea woasɔ eye woana ŋkɔ ɖevia. Eye alie ŋkɔ yi wona ɖevia koa ŋkɔ ma koe nɔ ɖevia si va se ɖe egbe. Gake ame ɖe ko adzi vi ko mana ŋkɔe oa ke leke wole ame ma yɔ gee? Ta ŋkɔnana ele vevie. Eta míwo du ye me míle hã ŋkɔ le duawo si si ke de vovototo mía dome be edu ye me tɔwo kple du ye me tɔwo ale wole ŋkɛ alo mítsɔ ko be wole bɔl ƒo gea wobe dukɔ ye kple dukɔ ye wole bɔl ƒo ge eye edu ye me tɔwo kple du ye me tɔwo woyina ʋu ƒo ge. Du ye me kple du ye me tɔwo la woyina ale wɔ ge hafi be ŋkɔa ele du si. Tɔsisiwo ŋkɔ le wo si ye míwo hã nye amegbetɔ hã ŋkɔ le mía si. Ta nye ŋkɔa eto vovo na ame ɖe tɔ. Meyɔ nye ŋkɔ do ŋgɔ va yi be nye ŋkɔ nye Cephas Kofi Aguadze. Le mía Aguadze ƒome mea, ɖewohĩ ame aɖe aganɔ anyi ye ŋkɔ nye Cephas no eya tɔ nye Cephas gake nye Kwame ye Aguadze. Ame aɖe tɔ nye Aguadze Kofi John. Ta ŋkɔ ame tɔ̃ ma katã ƒe la maɖi wo nɔewo o. Ta zi geɖe enye nufiafia mewɔ be ne miatsɔ ŋkɔ koa, tsɔ ŋkɔ wòade ame etɔ̃ kple su be ne eɖe dze ne wo nɔe dzi hã etɔ̃lia ya la asesẽ hafi wòayi ɖe edzi dze ge. Eta egbe nu ka kpɔm míele o. Egbe mi ŋutɔ va tsɔ gã nyi ma ɖewo da ɖe mi ŋutɔ mía ɖokui dzi. Ne woyɔ fia kpɔa ne va di le ƒomea me masɔ ŋkɔ gake be yewo ŋkɔ nye ma. Ke be mele mía me dzi dem abe mía eviawo o. Gã nyi ma ne va yɔ le dua me fia etso le dua me ko ye va yi le gɛn alo alo va yi le Tamale va yi le Kumasi gblɔ be yetso Dabala alo yetso Eho alo yetso Kpando. Ye wole ŋkɔ ma dim fia wova Kpando be nane dzɔ ɖe ema dzi ye wova le dim ao womele ŋkɔ ma tɔ kpɔ ge o. Ta ŋkɔ le vevie be ye de dzesi mí kple ame yiwo mínye. Nu ka medi be megagblɔ kpe ɖe ŋkɔ ŋuti o. Edugãwo li ye eduviwo ƒo xlãe. Ɖe nyadzɔgbe tae wotsɔ ŋkɔ ɖa be ne nya ɖe dzɔ ɖe dziwòa woate ŋu adi o eye ne woate ŋu atsɔ ŋkɔ ne duwo ɖa. Le kpɔɖeŋu me, nye mele Dabala Junction eye kɔƒewo ƒo xlã Dabala Junction. Gbesakɔƒe le anyi, Wodadzi li, Awuyakɔƒe le anyi, Alezikpe li, Yagɔhume li. Gake ame ɖe agblɔ be o ame ɖe tsɔ alezikpe alo ame ɖe tsɔ agɔhume koa, wova do go ame ɖe le gɛ ye ko be o yetso Dabala Junction. Ko taflatse zi gbɔ zi adre nya ɖe dzɔ ɖe amea dzi ye wova le ŋkɔ ma di le Dabala Junction ɖewohĩ womakpɔe o. Gake ne wova yɔ ŋkɔ ma le agɔhume ɖewohĩ woade dzesi. Ne wova yɔ ŋkɔ ma le du aɖe me edu ye me wòtso woade dzesi. Ta medi be matsɔ mɔnukpɔkpɔ ye akɔ di eƒe dzɔgbenyui ne mi katã be nɔnɔme ɖewo nye nɔnɔme mi le nɔnɔme mele mi dzi dem o ye miatrɔ asi le wo ŋuti. Edu ye me tso koa yɔ du ma me wo ŋkɔ eye ne wova le dima woanya du ye me etso. Gake megayɔ du gã ye te ɖe dua ŋuti ko ne be nane dzɔ ko wova le die mee le dua me womakpɔ o. Edua ɖewo va lolo fie abe akati eva lolo, sɔakɔƒe elolo, abɔ lolo gake kɔƒewo ƒo xlãe. Ne wobia ko be yetso akati, va ke ɖo yi ʋu te kã ɖaa ye yetso. Ame ɖeke menya ŋkɔ ma le akati o gake ʋu te ye tso. Gblɔ be edu gã ye le yewo gbɔ la ye nye akati gake yewo be duwo me tɔtɔtɔ ye tso la ye nye ʋu te. Ke wokpɔ le teƒe ma gblɔ be o yetso Agogbla gake Dabala ye du gã le yewo gbɔ ta ne va ɖo Dabala ɖe bia be ɖeka ne nye Agogbla hã ne woafia amewo ne woava gake ne be yetso Dabala ko wova ko va le di le Dabala ne nɔvinye ebubu ge. Eya ta medi matsɔ mɔnukpɔkpɔ ye axlɔ̃ nu mía nɔviwo, mía viwo kple dua dza katã viwo be edu ye me mitsoa megakpe ŋu ne mí o. Eye nua ta wotsɔ ŋkɔ nɛ. Menɔ gblɔ ɖaa be ŋkuɖoɖo nu dzi tae. Eya ta ne kɔsiɖagbe ɖoa, woƒoa sɔliga. Togbɔ be ame sia ame nya be yele sɔleme yi gake wogaƒo ga na wo tigotigotigo be a sɔleme ga eɖi. Ta egbea kee menɔ zi me fia, mete ŋu atsɔ mɔnukpɔkpɔe aɖo aɖaŋu na ame sia ame be do míenye xoxoa, míaganyɔ mía nɔewo, míaɖo ŋku nu dzi ɖe mía nɔewo be ne míwoʋe kɔnuwoa, woagatu ɖe edzi. Ŋkɔtsɔtsɔ ele vevie, nyemate ŋu atsɔ ŋkɔ ne nu sia nu. Even avu yewo míƒlena da ɖe míaƒe me, dade ye míƒlena da ɖe míaƒe me kple míwo dzidzɔdonu ɖe sia ɖe yewo le mía si le míaƒe mea, míawo hã mítsɔ ŋkɔ na wo. Eta ele be míakpɔ ŋkɔtsɔtsɔ dzi nyuie ye míatsɔ ŋkɔ hã wòaɖi mí ye ŋkɔ hã ne wòado mí ɖe dzi. Ŋkɔ ye míatsɔ ne mía viwo wòaɖe nuteƒewɔwɔ afia elabe nuteƒewɔla geɖegeɖegeɖewoa wonɔ mí de va yi ye míate ŋu akpɔ ɖewo atsɔ woƒe ŋkɔ si ke be woƒe nuteƒewɔwɔa naɖi ame ka mawo. Ke medi be magagblɔ kpe ɖe eŋuti be ŋkɔtsɔtsɔa megado dzre ne ŋutsu kple srɔ̃wo o ne midzi vi. Ele be mía via míwo nɔ anyi. Ŋkɔ ke míatsɔ ne mía viwo o ke migblɔe kɔa gɔmesese eva. Dzila ɖewo ŋutsu atsɔ ŋkɔ ne ɖevia be John gake dadala atsɔ ŋkɔ ne ɖevia be Mark. Dadala le ɖevia kpa alo enɔ ye le ɖevia kpa kɔ le asime yimee, kɔ le agble yimee, kɔ le teƒe ɖe sia ɖe yimee. Ta ekie yɔm wole ne ɖevia la eye amewo sese ge akɔ awu o ŋutsua eɖewo va kpɔ dziku ava gblẽ ɖevia ɖe dada si be ŋkɔ ye tsɔ ne ɖevia be ne woyɔ ne mele yɔ ne ta mega ɖeviwo sukuvi xe ge o mega ɖevi dzi kpɔ ge o eƒe nyi dze ɖo fi mega awu tso awu ƒle ge ne ɖeviwoa ekema mega dzɔ o mía vi mi nɔ anyi ok ŋkɔ ame tɔn ye tɔgbe ŋkɔ la enye ŋutsua tɔ eye ne bia tsɔ yevu gbeme ŋkɔ ye nyɔnua tsɔ yevu gbeme ŋkɔa ke wo ŋutsua nadze agbagba tsɔ gbeme ŋkɔ koa ke etɔ ɖe teƒe ma ne be nyɔnua bia tsɔ yevu gbeme ŋkɔa wo ŋutsua tsɔ eve ŋkɔ koa ke etɔ ɖe teƒe ma koa ke dzidzɔ kple ŋutifafa ele aƒea me. Ta metsɔ mɔnukpɔkpɔe ado eƒe gbe ne mí eviawo kple ame katã le gbedzi kple teƒe vovovo be eʋe eʋe ŋkɔa megavɔ le míawo aƒewo me o. Aƒe ɖewo fia ne gaɖo fia wodzi vi fia wogale ʋe ŋkɔ tsɔ ne ɖeviawo o. Eye yevugbe ŋkɔ sɔŋ ko va le ɖeviawo si. Míyɔe ne míada ɖe míawo ʋegbe ŋkɔ dzi be míawo hã eviawo míenye nyateƒe. Ta akpe ne amewo katã le to ɖom ye wole nye kpɔm le didiƒe nukpɔmɔ dzia akpe ne mi. Ɖeke gawua nye ŋkɔ enye Cephas Kofi Aguadze, former assemblyman Dabala Junction electoral area. Akpe ne mi.